Yiwo la manzi enhlambuluko. Ngithi namhlanje mabaqhaqheke, namhla mabakhululeke. Abangasebenzi ngithi mabaqale bahambe bosebenza. Hayi man, ayiphohle le nto. Ngithi ayiphume, shesha, faka imic. Amani, lelani isandla senu kule ngane. Phumani kuye. In the mighty name of Jesus. Shesha man. Take it out. Follow this. Senamihla. Nenzani? Bese mfuna umphosa emgodini. Awuphinde uqoqele mina benizowenza ni? Bese mphosa emgodini. Umgodi wakuphi lona imphonsa kuphi? Wasengonyameni. Wakuphi? Wasengonyameni. Wasengonyameni. Niphonsa abantu lapha emgodini. Yebo. Wenzeni sene umphosa emgodini? Uyayitshela. Unani? Uyayitshela. Wenzeni? Aka. Wenzeni? Nimfake ngakhi ilwane? Simfake ngesuthu. Ilwane zingaki? Esuthu. Yini amagama lelwane? Inyoka. Nani? Notikoloshe. Khipha le tikoloshi nale nyoka yakho. Take it out. Take it out. Khipha man. Sanambili. Sasambile. Jesus. Shela uJesu isandla. Hayi wena. Yaphuma la kuyi. Uhamba nobani? Nisuka kuphi? Nisuka kuphi? Emayville. Uyakaqala ukufika ngithi. Kodwa ziyaqala ukuphuma namhlanje. Aqala ukufika. Kodwa ziya Ngiyaphuma noma nisahlezi. Angizwa. Angizwa. Ngithi angizwa. Hambani. Somsebenzisa lo sifuna la mandla kanawo. Ngeke sihlale thina ingane thina ngeke. Ngeke sihlale ingane thina. Le ngane ibisikubi incane kangaka ngeke. Ngeke sihlale ingane thina sothwala ngayo le ngane ngeke thina ngeke ngeke. Inamandla amakhulu thina. Kunini mhlawumbe ukuthiwa bona uma wayifike yona imkhuleke. Iwathathaphi amandla isifika la kaNdlovu izinto yabantu sizoyibulala ngeke thina. Sambile thina sikhiphile imali sayohlanganisa thina. Indaba. Hey! Why benifana? Enganizovuselela lamandla yanawo. Ubani onoyifana? Hey, hey, sibaningi sibaningi. Yena naba u2. Hey. Naba u2 ubani? Siwa wayo simfuna file lona sivale ngisho imali enkulu engabiyeza kuyena amamiliyoni ngeke awathola nje ufobo ngeke ayithola simfuna ethuneni sifuna ethuneni. Khiphani into zenu. Hey! Khipha. Niyayikhipha lezi zinto. Ay, Akubhodle le nto zenapha. Ayibhodle futhi. Akubhodle le ngwenya. Ay, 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 Akubhodle le ngwenya zenu. ay, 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 ay. Ayiphume. Ngithi senamile. Benimfakeni. Hey, kuningi. Kuningi. Yini one. Benimfakeni. Fake inyoka. Two. Fake ichitho. Chitho. Three. Yini okunye? Senamile. Ngithi namile. Ngithi senamile. Senamile. Yebo. Siyaphuma. Shela uJesu izandla.